Mathai thaina mamangaida ina kaira khunba yamna sauba ningthau panba leibak ama leiramme. Hairiba leibak asigi khwaidagi maraibak thiba ama hairagadi leibak sigi ningthausi mamit tanglammi. Leibak tugi akhang ahitanatana atop atopa leibak kayagi maming leiraba afauba ana laengi lamda hai singlaba mioi kaya amadi laitingi maramda khang hairaba akhang ahi kaya kauduna tanaraga yenglabasu phaba kauba leitre. Nongma leibak aduda atop leibak amadagi mioi bagi tungi pusida oirakadaba thorakadaba khudingmak haiba ngamba ahal oiraba lainingba amakhak laklamme. Lainingba nupadu leibak aduda thonglare tavada leibak adugi ningthawduna magi manai masal sing thaduna lainingba nupa adubu konungda lakpinanaba pau selamme. Lainingba nupa adusu panthaba tawdana konungda laklamme ningthawga unaramme ningthawna hanglamme. Ipu nasu aigi mit asibu punsi chupagi adumak uba ngamdana loikhragadra. Lainingba ahaldu ngaihak mit usilli tuminna ngaihak wakhal khalaga tapna paukhum pirakhe. Ngamlakpasu yai. Ningthawdu langtaknabaga loinana hanglaklammi. Karamna matau karamna kari karamba thabak pangthuklaga aigi misi amuk hanna uba ngamgadage. Ahalduna amuk makha taraklammi. Mioi amakhakna hairiba thabakse pangthokadabani. Mahakna aina haigadoriba thabakse mai pakna pangthokpa ngamlabadi iningthawgi mit hanagumna soidanamag uba ngamne. Ningthawna makha taraklammi. Haibiyo ipu karamba matik magul leiba misaknano aigi mit asibu uhunba ngamgadaba. Misak aduna pangthokadoriba thabak aduna kari thabakno. Karigumba misaktuna thabaktu pangthoktuna aigi misi hanagumna uhanba ngamlabadi misak aduga ipugabu aina manamathum soidana sauna pijagani. Ningthawdugi wadu tavada ahalduna makha taramme. Misak adudi atai kanasu natte iningthawgi naitom pokpa Rajkumar adubuni. Thabaksi mahakna pangthokadabani. Pangthokadoriba thabak asina leibak asiga thangnana leiriba asauba mahasagar sida leiba khwaidagi sauba nga mahasagar dugi ningthawdu pharaga konungsida purakpa ngamlabadi iningthawgi mit hanagumna uba ngamdoribani. Lainingba ahalsina hairakpagi matung inna ningthawaduna mahakki masanupa Rajkumardu kauramme. Lainingba ahalna hairakliba wa khudingmak masanupa aduda chithadana tamlammi aduga hairiba thabaktu pangthuknanaba hairamme. Rajkumar adusu mapabung ibungogi mamit adutabu uba phanglabadi khanduna wafam aduda harauna yaramme. Wafamdu yanaraba matungda ningthawna makha tarakhe. Ipagi bungo nahakna thabaktu pangthokpada isagi mateng oinenaba konunggi lanmi singsidagi makhoi ani isaga loinaduna satlu. Rajkumarna makha tarakhe. Phagani ipa ibungo nasana pumnamak phanaba sinjarage. Asumna hairamlaga Rajkumardu lanmi aniga loinana asauba jahas ama tongduna mahasagar tamna lakle. Ising adugi ithakta hek lakpadagi hauna asauba lang ama thaduna mahasagar dugi ningthaw oriba asauba nga du phananaba yamna kanna hotnarammi. Adubu phana sangna laklaba phawbadasu nga adudi pharamde. Ipak adugi iyai yoksilakpa matamda thariba langdu karigumba achauba posak amada pankhibagum tawrammi. Makhoi ahum sangduna langdu singkhatnaba phana kanna hotnarabasu singkhatpa ngamdre. Kona thangda yamna wana singkhatlammi. Adubu langdudi panba oiramdre. Hek uba matamda akiba phangna sauraba sana masugi langtrik langbanga ama lang aduda yauraklammi. Ipak adugi ningthaw oriba asauba nga aduna mabu lang thaktuna phariba Rajkumar aduda onsillaga hanglamme. Hey Rajkumar, nahakna aibu pharibasi karigino? Aigi ifamdagi nangi kari apamba leibage? Rajkumarna makha taramme. Hey ipaksigi ningthaw aina nahakpu pharibagi maramdi aigi ipa ibungo ningthawdu ubagi pangal yaudana leire. Ahal oiraba lainingba ahal amana takpirambagi matung inna nahak khaktana aigi ipagi mamitpu hanagumna amuk hanna uhanba ngamgani haina takpibadagi aina nahakpu lang thaduna pharibani. Rajkumar nangi wafamdu langani haina khalle. Hairibu wafam aduda ainabu kari tawba ngamni. Tasengna ay nangi napabung ningthawadubu mamit uhanba ngamloy. Ay hakti
isingda leiba isingi irolnungda hingjaba jiba amani nahangna aibu phaduna kangphalda nangi konungda purabadi aihak mitkup phana kaidunungda hingba ngamloi masida aihakna nahaki napabung ningthaugi tawgadoriba asibu karino nga ningthaudugi wafamdu tavada Rajkumar du wakhal ngai hak khalli aduga tapna haira e asengbra nahakna hairibo wafamse nahakna aigi ipa ibungo ningthaugi mamit adubo uhanba ngamloi haibase nga na khomme mani asengba makni o adu oirabadi aina nangbu pharubagi kanaba laite nangbu thadoklamlage asi haiduna Rajkumar aduna nga ningthau adubu lang adudagi lauthokpiramme lang adudagi nanthoraklaba aduda nga ningthaudu apakpa isingi ipak aduda maning tamna iroiduna Rajkumar aduda yenglaga haire e yamna nungaire Rajkumar nahakna aigi pulsibu kanbire nahaki tawbimal khangba utpa oina aihaksu nangi mateng soidanamak pange nahaki pulsida aigi mateng mathau taraklabadi ipak asigi mapanda laklaga aibu kaurau matamaduda aine nangi nateng soidanamak pange wafam kharadu hairamlaga nga ningthau adusu irol nungda adumak iroiduna satkhre Rajkumar amadi lanmi ani adusu konung tamna halakle ngasaidagi masanupa halakpa khaurang na ngaijaramba ningthau adu masanupa halaklaba aduda haraungna hanglaklamme ipagi bungo nahak nga adu thengnaraklabra Rajkumar na khomme hoi thengnajara e ipa ibungo kadai ipagi bungo nga adu kadai no ipagi misi hanagumna ubang amhallo nungai tabu maithongda semjen sajinba wahaiga loinana mamaidu laimaidu non tharaduna Rajkumar na makha taraklamme ipa ibungo nga adudi asamba nga natte pak sauraba mahasagardugi ningthongni ubada akiba phangna saukhraba nasa aihakti suknatangi taibang miyoibani nasa na matau karamna matik magun laikhraba nga adubu tarai tarai phaba ngamgadage mamit uba phanglagani khanna haraungna manglan kaya sagat charamba ningthau adu masanupagi wafam aduda ningba kaire Rajkumar na mafamdu thadoktuna chatkraba matungda maga chatminaruba lani aniduna mabuk phatraduna asengba wafamdu haiduklaga ningthongna mana mathum pirakani khanbadagi sel khara mihubagi-damak ningthauda asengba pumnamak tamthoklamme Rajkumar na nga adu thadokhibani haina hairamme wafamdu tavada ningthau aduna saungna Rajkumar du mahaki masanupa natte mahaki yeknabani magi nungaibada ayetpa piba misakni haiduna lanmi aniduda Rajkumar adubu mafam amada puduna hatoknanaba yathang tawramme lanmi anidusu Rajkumar dubu aduk nungsidaduna manglasanu sirasanu khanduna haikiba natte tasengna makhoidi Rajkumar dubu hananaba yathang pirakpa aduda lanmi anidudi yamna nungairamde Rajkumar dugi manakta makhoi ani laklamme aduga hairamme mazai bungo ining thongna mazai bungo bu nga adu pharakti haiduna hanaba yathang pirakle maramasina mazai bungo leibaksi thadoktuna aikhoi ga chatkrase aduga mazai bungo su mazai bungo na safagadaba mafam ama yengbiro aikhoina konungda halaklaga mazai bungo bu halamle haina tamjarage Rajkumar du lanmi ani dugi wafam du tawada aduki matik nglamme mahakmakki mapana mabu hananaba yathang tawrakpaduda thamoi soknasu nungaitaba phawramme adubu mahak siba haibadumadi pamlamde maramaduna mahak lanmi ani dugi wafam dugi matung inna mahakki leibak thadoktuna senba taramme mataw asumna lanmi ani duna Rajkumar adubu leibak tugi aroiba ngamkhai phawba thindoraklamme makhoi anibu kainaya thangpiraba matungda Rajkumar du palefam khangdana makhongna pubo maikaida laklamme mahakna asum lakpa matamda magi mamanglomda saji ama yamna kanna mahaki manakta chensilaklamme aduka hairakki mahasoi aibu amukta kanbiyu sadanba kharana aibu phagadabagi tanarakle makhoigi makhutagi aibu amukta kanbiyu Rajkumar du saji dugi mataw aduda yamna nungairamde Rajkumar na amuk makhata na hairaklamme he saji nangina koktu khara non tharau saji dusu Rajkumar na hairiba adumak tawramme
Makoktu Rajkumardugi manakta nontaramme. Rajkumarna sajidugi paliba masi anidudagi nama thudekle. Hairiba tanja adumaktada sadanba sing adusu mafam aduda yoksilakle. Sajidu ubada sadanba amana hairamme. Hey Mahasoi, sajidu aikhoigini. Aikhoina tanarakpani. Aikhoige khutta sinaw. Sadanbadugi wafam aduda Rajkumarna khumlamme. Nate marup. Masigi saji asidi aihakini. Aiga lakminajabani. Masidagi hena saupa fajaba saji amadi mafam silanduna yamna kanna singkharom asomda senkhibani. Tanabiyu soidana mak phangni. Rajkumardugi wafam aduda sadanba sing adusu thajaraduna adumak chatkre. Sadanba singi makutagi mathwai kanjahoraba saji aduna harauna Rajkumarduda onsillaga hairamme. Mahasoi nahak ngasi aigi mangam lagadaba thawai asibu kanbire. Nahakpu aina hainingai leitana thagatsari. Nangi tawimal khangba utpo oina nahaki khudong thiba matamda aibu ningsingbirau. Matamaduda aihak nangi nanakta soidana mak lakke. Wafam singdo hairam laga sajidu su chatkre. Rajkumar adusu tamna asum laklamme. Khara amuk satpa haupaga usi masa amakhak magi manak tamna yamna kanna sensilaklamme. Sor thabet holaga pakhatna hairakhi. Mahasoi, aibu amukta kanbiu. Nupa masa ngausinaba kharana aibu pharaga hatkadabagi tanarakle. Nahakna aibu amukta kanbiu. Usi dugi wa aduda Rajkumardu yamna thuna magi seliba jonjon laupa phizol aduna usi dupu kupsillamme mafam aduaida phamduna laikre. Ngaihaki matungda nupa masa makhoi ahum mari chelaklamme Rajkumar aduda hanglamme. Iyamba mafam aswaida usi masa amakhak chelakpa ukhibra. Rajkumarna khumme ha kari haiba usi haiba. Somda asida lariba ahobasida usi ama sensinkhibani. Tanaruranu makonda sangkhrabani phanglaroi. Wafamdu tabada nupa masa sing adusu chatkre. Nupa masa sing adu chatkhibaga Rajkumarna phido haidoklamme. Usi du yamna harauna Rajkumar aduda hairaklamme. Aigi thawaisibu nahakna kanbire yamna nungaijare. Nahaki tawbimal aina punsigi kaujaroi. Karigumba matamda nahaki punsida khudong thiba tarakpa thoknabadi madamaduda aibu ningsingbirau. Aina nahaki mateng soidana mak pangjage. Asumna usidusu Rajkumarda thagat wahi kayamarum hairamlaga chatkre. Rajkumardu maithongda nokphet tawi wakhal khalli. Aduk pikpa jiba nahakna aigi kari mateng pangba ngamgadoribano. Asumna khanduna mahaki palefam khangdaba khongchattu makha tana amuk chatpa hauramme. Asumna singpat turel lamhang kayamarum phauraga leptana asum lakpa matamda numit marini mangani haujinkre. Sada thaktaba amadi makhongna lamsang lakpana Rajkumardu mabuk lamba amadi yamna waba phauраmme. Ahingduma kadaida changjafam lausige kadaida pothasige khanna mafam aduaida mafam saba asum yenglakpa matamdadi panglap laptana yamna sauba yamna phajaba pumlang langba sanamasugi phura amakhak leiba ure. Rajkumarna yamna harauna phuradugi manakta sangsilli makhutna phuradugi khariba sikpal aduda nalaga wakhal khalamme. Masibu kanagi yum oirabanone natragana karamba ningthogi konung oirigaba. Asumna khanna phuradugi thongjaudu kanna thille. Ngaihakki matungda phuradugi thong ngakliba nupa aduna thongjaudu hangdoraklamme. Thongakpa aduna hanglaklamme. He nupa nahak kanano mafam sida kari maramgi laklibano kari pambage. Rajkumarna khumme Mahasoi aihak yamna lairaba misakni. Aihaki yumsu leijadre sada thaktabana puksu yamna lame. Aibu mafam sida ahing amakhakta changjafam pibiyu. Sana thaknanaba khajiktang pibiyu ba. Rajkumardugi wafam aduda thongakpa nupa aduna nungaitana paukhum pirakki. Oh, onthokna nungaikhitreda marup. Adubu mafam asigi mapu oiribi nupi asidi mitrang laiwa sanabini. Masak matawdi aduki matik phaje. Adubu yamna tamthibi nupi amani. Mahakpu pamjaba nuksibagidamak mahakka lohongnabagidamak lakhiba nupa mayamsing asi mahakna sangeng tawduna maithiba piraga lakliba nupa khudingmak loina hatlibani.
राजकुमारदु खंगनिंगना हंगलक्खि हा चांगिंग हाइबा करी करंबा चांगिंग थोंगाकपदुना मखा तारकलाम्मे लाक्लिबा नुपा खुदिंगमक मखोइना लोटनिंगबा मफमदा लोटहल्लगा महाकना करीगुंबा फोंगबा ngamdrabadi नुपा अदुगा लुहोंगनी अदुगा करीगुंबा ngamba थोकलगना नुपा अदु हाटपा हारिबु वाफम असिनी वाफमदु तारुवदा राजकुमार अदुना खंगनिंगना हंगे अदुदी नुपासिंग अदुदी महाकना लोइनमक फोंगबा ngambra थोंगाकपा नुपादुना मखा तारकलाम्मे येंगो मफम सिदा तादुना लैरिबा सरु पोलांग मयामसे हौजिक फाउबगी ओइना मतिक मथौना लैबा नुपा कनामथना महाकपु माइथीबा पीबा ngамखिबा याउद्रे राजकुमारदु थोंगाकपा नुपादुगी वा अदुदा मंगक्तु खरा थांगल अदुना थोंजाउदुगी मनुंगलोमदा तादुना लैरिबा सरु पोलांग मयाम अदुदा येंगलम्मे अदुगा अकीबा मिपाइबा करिसु पोक्तना मखा ताना थोंगाकपा नुपा अदुदा हंगलक्लाम्मे महासोय नुपीदु मसक कयामुक यामना फजबगे थोंगाकपा नुपादुना खुम्मे फजे अदुकी मतिक फजे मालेम पृथ्वीसिदा मंगोंदगी हेनबी नुपी अमता लैते वाफमदु तारुवदा राजकुमारदु नोकफेत तौना खुम्मे फरे अदुदी ngasidi aishu mahaki changengduda saruk yaba tare aishu mana thiba phangloidaba mafam amada lotlage karigumba mana aibu phongle ai sirage aduga karigumba mana aibu phongba ngamdre mahakpu aina luhongduna logani राजकुमार की वाफमदु तावदा थोंगाकपदुना खामजराम्मे नते नते मरुप नाहक अदुमना तौगनु महाकी मित्रंग लाइवाना नंगबु सोयदनमक फोंगनी नाहक सोयदनमक सिरगनी नाहकी वखलदु थादोउ थोंगाकपा नुपादुना फना कन्ना थेमजरबसु राजकुमारदुनादि याबा कौबा लैत्रे राजकुमारदुना नमदुना महाकपु नुपीदुगी मनाक्ता पुसिनबिनाबा हाइजमनबदगी थोंगाकपा नुपादुना महाकपु नुपीदुना लैरिबा का अदु तमना पुसिलक्लाम्मी थोंगाकपा नुपादुना हाइरिबा अदुमक असेंगबा ओइरम्मी सना मसुना पुमलंग लंगलबा का मखल मखलनी निंगथीरबा लैतिंगसिंगना का अमगी अकोइबदा निंगथीना लैतिंगिबसिंग अदुगी मयाई ओइना थारिबा फज्जरबा सनागी फंबाल अदुदा nganthoi famlibi nupidu ahanba hek ujaba maktada राजकुमार की थमोइदा अपाम नुसिगी इहुल अमा फावरकलाम्मे मेकुप अमा पंथबा तौदना राजकुमारना नुपीदुकी मफमदा हाइरम्मी हे सकहेनबी अइने नंगबु अहानबा उजबा मक्तदा अपाम नुसिगी इहुल अमा फावख्रे नहाकना सानबिदुना अइगी थमोइगी वा असिबु इकाइ खुमनबिदुना अइने नफमदा हाइजगदौरिबा वाफमसि याबियु नहाकना अइगी पुंसिगी खोंलोइ ओइबियु सांगलबा पुंसि लंबिसि चटमिनसे नुपी अदुसु मागी मनाक्ता संगलक्लिबा राजकुमार अदुदा ngasai makai mitpham amata soithuktana khongdagi ton phauba kupna yenglambani mahaksu nupaduki wang sauba yengbada awatpa amata leitaba nupa manba sawong saban aduda nupaduna phauriba apam nusigi ihul adumag mangondasu phauramme nupiduna amuk makha taraklamme aisu nangbu uzaba maktada apam nusigi ihul amadi phaukhre adubu ahanbada nahakna अइगी मित्रंग लेवाना पुसिंदुना थमलिबा अइगी महिसिंगसे नंगना हाना मांगनगदबनी करिगुंबा मसी नहाकना मांगनबा ngamdrabadi नहाका अइहाका लुहोंगबा हाइबदो कैदोनुंगदो ओइथोकलोय राजकुमारना मखा तारकलाम्मे मतौ करमना नहाक अइना थीबा फंगलोइदबा नंगना लोटनिंगबा मफम अमदा लोटकदबनी करिगुंबा अइना नंगबु फोंगबा ngamdraba अइखोइनी लुहोंगनी अदुगा करिगुंबा अइना नंगबु फोंगबा ngamba थोकलबदी नहाक अइबु वारुगनु नहाक मफम असिमक्तदा थवाई थाबा ताबनी नहाकना लोटखिबा निमित अदुदगी मरिनी सुबा निमित्ता मफम सिदा अमुक हलकदबनी राजकुमारदुसु सिंगनबा करिसु लैतना नोकफेत तौना खुमलम्मी अइना सोयदनमक ngamni अदुगा अइखोइनी सोयदनमक लुहोंगनी वाफमदुदा यानरदुना अहिंगदुमदी मफमदुदा पोथारगा मथंगी अयुक्तगी थबक्तु पांथोकनबा हाइनराम्मे मथंगी अयुक्ता राजकुमारदु नुपीदुगी फुरादु थादोकनमलगा nga ningthौदुना लैरिबा महासागरदु तमना लाक्लाम्मे अदुगा तोरबानदा लेपलगा nga ningthौ अदुबु ताननबा कौरम्मे अहानबा हेक कौबगा nga ningthौ अदुसु
mitna kupada Rajkumardugi manak tamna laklamme aduga hairakhi. He Rajkumar, nahakna aibu kaubadi kari khudong thiba tarabage. Hayo, aina nahaki mateng soidanamak pangni. Nga ningthaudugi wadu tabada Rajkumar aduna mitrang laiwa haibi sakhenbi nupi aduga hainakhiba yanakhiba wafam pumnamak chithadana tamlammi aduga makha tarakhi. Maramasina nupi aduna aibu thiba phangloidaba mafam amada aibu amukta lotpiyu. Wafam pumnamak khanglabada nga ningthau aduna magi sauraba mayadu kathoraklammi Rajkumardu magi mabuk manungda lotnanaba hairamme. Asumna Rajkumardu nga ningthaudugi mabuk manungda lotuna nupiduna mabu phongba ngaiduna marini suba numittu ngaiduna laikre. Numit humnidi nupidu malem prithibhi asigi mafam khudingmak kasin koya sinba thungna Rajkumar adubu koichat chattuna thiramme. Adubu phana yamna thirabasu phangba kauba laitre. Marini suba numitta nupidu magi mitrangi bol ama puthoraktuna laiwa sizinaduna nupadu kadaida lotli haiduna yenglaklamme. Matam aduda uramme. Nupadu pak sauraba mahasagar adugi ningthau oiriba asauba nga adugi mabuk manungda lotlibadu ure. Nupiduna nupadugi haisingbadu ubada mathanta nokphet tauzai. Mari suba numitugi numidang wairamdu Rajkumardu nga ningthaudugi mabuk manungdagi thoraklamme. Aduga nupidugi phura tamna laklamme. Phuradugi manungda hek sanglakpaga nupi adusu nupadubu ngaiduna phamlaga lairamme. Rajkumardu nupidubu hek ubaga nupi aduna mahakpu thiba phangdre khaladuna harauna hairamme. Haujikti nahakna aibu thiba phangdre natra aduna aikhoini luhongba tare. Nupidusu nupadugi matau aduda noklaga khummi. Nahak mahasagargi ningthaugi mabuk manungda lotuna lairibadudi. Rajkumardu ngakpana kham thengkhre. Nahakna matau karamna uriba? Nupiduna makha taramme. Nahakna kaidonungda aibu maithiba piba ngamloi. Numit humni supna aina nangbu malem prithibhi sigi mafam sinba thungna koichat chatuna thire. Adubu phangba kauba laitre. Kona thangda marini suba numitta aigi mitrangi bola sigi matengna nangi laifam khangbani. Nupidugi wafam du tabada maithiraba Rajkumardu yamna nungaitana khumlaklamme. Adudi ai Haujik siba tare natra. Nupiduna makha tarakhi. Siroi. Aina nangonda anirak suba oina amuksu lolhange. Kariguma handak nahakna mai paklabadi aikhoini soidanamak luhongsi. Handak mukti Rajkumardu maga lambida thengnarakhiba sajidu kauduna sajiduda wafam pumnamak tamduna mabu nupi aduna thiba phangloidaba mafam amada lotpinaba haijaramme. Wafam pumnamak khanglabada saji aduna Rajkumardu asauba awangba singjau amagi matonda yamna manung hanjinba taibang miyoiba sadanba kanamatana sangba ngamdaba lei haiba phauba khangdaba makhoigi lotpham surung asauba amagi manakta puraklamme. Surungdugi manungda lolhallamme. Handak muksu nupiduna malem laithak laikha hek onba makai Rajkumardubu thiramme. Handak muksu thiba phangmalaktabada marini suba numit aduda magi mitrangi boldu puthoktuna laiwa sizinaduna nupadugi lotpham yenglaklamme. Handak muksu ure kananasu sangba ngamdraba asauba awangba singjaudugi matonda laiba miyoi kananasu sangba ngamdraba asauba surungdugi manungda lotuna lairibadu. Numidang wairamdu Rajkumardu nupidugi phura aduda amuk halaklamme. Nupidu hek ubaga Rajkumarduna hairamme. Ai halakle ai kadaida lotli haiba nahak khangbra? Nupiduna khumme. Numit humni supna aina nangbu marubhumi kaya umang kaya sinba thungna satuna koithi thire adubu phongbadi ngamdre. Marini suba numitta aina aigi mitrangi bol sizinaduna nangi lotpham yengbada nangna saji singki lotpham surungdugi manungda lotpadu aina uba ngamle. Handak muksu Rajkumardu yamna nungaitana kumlaklamme. Adudi haujik nahakna aibu HATPA tare natra. Rajkumardugi wafam aduda nupi aduna nungsina yenglaga nokphet tawna hairamme. Masak matau asuk phajaba nahakpu aina karamna tarai hektamak hatkani. Aduga maru oiba amana mamangda lakhiba nupa khudingmak aigi mitrangi bol siyaudana aina thiba matamda phangkhiba ngaktani.
अदुबु नहाक्ति अइना इराय लाइना थीबा फंगदे मित्रंगी बोलसिगी मतेंगना नंगबु अइना थीबा फंगबनी हंदक मुक्सु अइना नंगोंदा अहुमलक सुबा ओइना नंगी लाइबक येंगननबा तंजा अमुक्का पीगे असुमना हाइनरबा मतुंग राजकुमार दो अहुमलक सुबा अरोइबा ओइना महाकी लाइबक लेपनबगीदमक थोरकले राजकुमार दो हंदक मुक्ति कदाइदा लोसिगी हाइदुना वाखल खन्ना खन्ना थोरकपा मतमदा नोंगमा महाक लंबीदा थिंगनरखिबा उसी मसादु निसिंगलक्लम्मे खुदक्ता महाकना उसी मसादु कौरम्मे उसी दुसु मितकुप अमता पंथबा तौदना राजकुमार दुकी मनाक्ता थुंगलम्मे उसी दो हेक लाक्लबदा राजकुमार अदुना नुपी अदुना हाइरखिबा यानखिबा वाफम खुदिंगमक तमलम्मे उसी दुना सिंदुना हदक मुक्ति राजकुमार दु उसी मयाम संगदुना मागी संगबा याबा सांगदा लैनुंगदा लंबी अमखक हुटलम्मे अदुगा लैनुंगी ताइबंग अदुदा पुरकलम्मे अंगकपगी मतौनी लैनुंग मनुंगदुदा लैरमलिबदो टॉप टॉपा अंगकपगी ताइबंग अमा ओइदुना लैरमले उसीदुना राजकुमार अदु लैनुंगी निंगथौदुगी कोनुंगदा लोना पुसिलकलम्मे निंगथौदुना फमलिबा फंबालदुगी मखादा लोलहलम्मे नुपी अदुसु मागी हाइजबा ngamjaba पुमनमक पुथुक्तुना राजकुमार दुबु थीबा हौरकले हंदक मुक्सु थीबा फंगद्रे मरीनी सुबा नुमित्तु मागी मित्रंगी बोलदु पुथुक्तुना येंगबा मतमदा हंदक मुक्ति तसेंगना थीबा फंगद्रे मसिगी मतुंग राजकुमार दु उसीदुदा थागत वही कयामरुम हाइरमलगा नुपीदुकी फुरादु तमना लाक्लम्मे नुपीदुसु खौरांगना राजकुमार दुबु हलकपा ngairम्मे राजकुमार हेक उजबगा नुपीदुना हराउना हाइरम्मे अइना नंगबो मालेमगी मफम खुदिंग थीरे चिंगपा तुरेल लबुक लमहांग उमंग वमंग कयामरुम चिथदना अइना नंगबो थीरे कोना थंगदा अइगी मित्रंगी बोल असिगी मतेंगसु लौरे अदुबो हंदक मुक्ति अइना नंगबो थीबा फोंगबा ngamद्रे हौजिक्ति अइगी मित्रंगी लाइवागी महै पुमनमक मांगख्रे अइखोइनि सोइदना लुहोंगबा यारगनि मसिगी मतुंगदा नुपी अदुगा राजकुमार अदुगा लुहोंगलदुना सनागी फुरा अदुगी मनुंगदा नुंगा याइफना पानखिरम्मे वारिसि नुंगाइबिरगदि लाइक तौबिरमु कमेंट तौबिरमु अमदि चैनल असिदा नौना संबिरकपा ओइरगदि सब्सक्राइब तौबिरमु।